نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, enn gran mwa kouma Ramadan finn koste. E normalman, li dan nou labitid, kouma Ramadan termine, abitie fer lexplikasion pou rapel bann frer ki anverite, lalit pou mintenir nou laverite, pou konbat foste, si nou pa finn ranforsi, nou pa ranforsi nou lor la dan Ramadan, alor ki sa lokazion ki, koumadir, nou pou vinn pli ferm dan nou din? Alhamdulillah, sa lane la, nou pe fer enn avan Ramadan rantre, inshallah, apre Ramadan termine osi, nou pou fer enn program avek, dan sa loptik la. Azordi, inshallah, nou pe koz konsernan mansonz dan da'wa. Mansonz dan da'wa. Anverite, mansonz se karakteristik prinsipal de bann mounafik. Bann mounafik, kouma li kone opre bann oulama, se bann pli pir ki bann kafir. Se bann kafir ki se zot mem pli anba dan lanfer, parski zot bann dimoun ki zot amenn doub fas. Mansonz, se karakteristik de bann mounafik. E ki anverite, enn sinp mizilman, li imam, li pa imam, li fer khoutba, li pa fer khoutba, enn sinp mizilman, mansonz de so par, se enn vilin kiksoz. Mansonz de so par, se enn vilin kiksoz. Kouma enn mizilman kapav koz manti? Aster, si se enn dimoun ki pe pretann li ena konesans, si se enn dimoun ki pe pretann li pe vinn pou sov sa oummat la, e si se enn mansonz de lapar d'enn personn ki vinn pou propaz sa mansonz la lor minbar, ki kalite grav li grav? Eski ena sa bann kalite dimoun la, oubien non? Definitivman, se sa ki parfwa nou trouv sa drol. Dimoun pe trouv drol kouma dimoun koz manti. Se pa sa ki nou bizin trouv drol. Se ki nou bizin trouv drol kouma dimoun kapav dan lepok pe ankor pe koz vre. Parski se enn lepok ki vini, vinn anba lao. Kote pa nou trouv li drol, e enn tel malonet, hein? Non. Kiksoz ki nou bizin trouv drol, se ki ete, e nou resi gagn enn onet dan nou landrwa. Hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, kan bann sign qiyama, se kan pou rod onet koumsa, pa pou gagne, pou dir, ah, dan tel landrwa ena enn onet. Alor, zordi zour, kan nou pe dir enn tel manter, enn tel falsifikater, enn tel egare, enn tel lot, toumem napa bon sa bann la, me kan zot pou resi vinn ek enn, kan zot pou resi pou al dakor avek enn, fodre pa nou trouv sa, koumadir, enn kiksoz drol kan pe dir dimoun manter. Fodre pa trouv sa enn drol kan pe dir dimoun pe invit ver legarman. Okontrer, dan nou lepok, kiksoz ki bizin trouv drol, e nou ankor, dan sa lepok ki nou pe viv la, ankor ena dimoun ki pe swiv sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Sa ki drol. Eski dan nou lepok, ankor ena bann dimoun ki pe mintenir lor Lislam otantik? Sa ki drol. Me dimoun pe falsifie Koran, dimoun pe falsifie hadith, dimoun pe koz manti lor Allah ek so Rasoul, pena nanye drol ladan. Sa se lepok dan lekel nou pe viv. Alor, nou ena enn frer Ashraf, li koz manti. Antan ki dimoun ki fer da'wa, li koz manti, e par sa, li rann li ba, li pe imit bann mounafik, e li vinn enn dimoun, kouma Aisha radiyallahu anha, li dir, ما كان خلق أبغض إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من الكذب. Pa ti ena okenn karakteristik ki ti pli deteste par Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ki mansonz. Sel kiksoz ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam so degou pou sa, ti enn degou extrem. Mansonz, sa ti, Leprofet ti enn degou extrem pou sa. Aisha radiyallahu anha li dir, ولقد كان الرجل يحدث عند النبي صلى الله عليه وسلم بالكذبة فما يزال في نفسه حتى يعلم أنه قد أحدث منها توبة. Si ti pe arive enn dimoun koz enn manti, Seki ti arive. Enn dimoun inn koz enn manti, Leprofet inn kone enn tel inn koz enn manti, Leprofet ti pe montre kouma enn degou anver sa kalite dimoun la, ziska ki sa dimoun, Leprofet pe kone sa dimoun la inn fer tawba. Manke enn mansonz. E sa osi pa ve dir sete enn dimoun ki koz manti lor Lislam, lor din Allah. Li pa pe dir se enn mansonz ki finn et propaze lor minbar, non, enn mansonz koumsa. Aster, kan nou pe vinn pou dir, pe vinn pou ekout mansonz, enn dimoun pa pe enn tik. Sa osi, sa osi, ki sa osi? Si pa pou sov Lislam, pa pou defann Lislam kont bann manter, me kont ki pou defann Lislam alor? Donk, zordi nou program se mansonz de la par de ashab. Dayer, nou deza fini fer plizier program depi konsider li kom egare. Sa inn plizier lane, plizier bann lane ki nou konsider li kom egare. Me alhamdulillah, lane pase, nou koumans refit li, nou fer plizier program, nou koz konsernan so bann falsifikasion ayat Koran, e par permision Allah subhanahu wa ta'ala, pena okenn pwin ki mo'nn avans kont li, ki koumadir li kapav defann. Nou konn tre bien, ti ena enn swadizan fake salafi vinn pou defann, apre kan nou refit li, li disparet depi lor map, so, kouma apele, so account lor YouTube mem disparet. Nou prouve ki li falsifie Koran. Nou prouve ki li falsifie hadith. Nou prouve ki li ena maladi khawarij, maladi teroris dan li. Nou prouve ki, koumadir, so fason ki li explik group de la verite, se bann invansion ki li vinn avek sa. Nou montre kouma li res koz kont Al-Huda wa Nour. E la, par exanp, la, so tit, si mo pe fer erer, ki tit, Iman, non? Hein? Dernie zour. Iman dernie zour, mama, sa se enn size, iman lor dernie zour, vinn koz pa la, pa la, sa se bann rol la. Mo deza explik zot ki koumadir Lislam, nou ena de kiksoz. Lislam finn tous ki ete, inn tous ou santiman, avan tous ou santiman, inn tous ki ete ou rezonnman, ou lintelizans, iman dan le dernie zour, pe tous ki ete. Hein? Pe vinn pou tous santiman dimoun. Boukou zouloum bannla pe fer lor mwa, bannla pe tir pamflet kont mwa, dimoun, bannla pe akiz mwa de mansonz. Alor sa se bann rol. Allah subhanahu wa ta'ala, e seki mo trouv sa drol, bann frer. Kan nou koz, vedir, din Allah subhanahu wa ta'ala, din Allah Rabbul Alamin, se kiksoz ki, koumadir, si nou pa pou defann din Allah, si nou pa pou pran pozision lor din Allah subhanahu wa ta'ala, si ti zour to mama, la to ti pou sote pou dir sa. Si ti met enn tas lor to tifi, la to ti pou sote. Me savedir pe koz nonsens lor din Allah subhanahu wa ta'ala. Anplis de sa, kouma bannla, mo gagn mesaz zordi, to zalou. Anplis de sa, li ena zalouzi dan so leker. Li gagn kouraz pou vinn dir twa, nou met sa kes la devan Allah Rabbul Alamin, nou dir Allah desann malediksion la lor selwi ki manter ant nou de. Mo dir ali, selman, si to pe gagn difikilte pou tir pretex, dir mwa, mo ti pou ekrir desi pou twa, to kapav servi sa avek bann dimoun pou dir, ay la, tel, tel, tel rezon ki fer, koumadir, mo pa'nn resi al, mo trouv ki bizin pa reponn a sa mubahala la. E anverite, bann frer, an pasan, kouma sertin bann oulama dir, sourat Tabbat Yada, se enn vre verite Lislam. Se enn vre verite Lislam. Kifer? Parski kan sa ayat la pe desann, Tabbat yada Abi Lahab wa tab, Abu Lahab ti vivan li. Abu Lahab ti vivan. Ayat la pe dir, mo dir Abu Lahab, sourat la pe dir Abu Lahab dan lanfer sa. Abu Lahab, li ti kapav amenn enn rol, ki rol? Li amenn rol mizilman, bann mizilman dir, me sourat inn desann Tabbat yada Abi Lahab, me la Abu Lahab ti fer swalat parmi nou, me sa ti poz enn problem, enn kestion dan zot latet, me ki'nn arive la? Koran manti alor. Me eski Abu Lahab finn kafer li? Abu Lahab pa'nn kafer. Nou, nou pa konn rey, nou pa konn rey. Nou vini dir, nou pe redir li aster la la. Ashab vinn fer mubahala la la la. Inposib, inposib. Kifer? Parski li konn mwa, mo konn li, nou viv ansam, nou ti kamarad. E answit, kan li egare, kan koz ar li, li tir tou kalite pretex. Alor, nou pou explik enn tipe azordi lor sapit mansonz. Premie leson mansonz, nou deza koz, nou fini koz lor la, kan nou koz konsernan maladi Khawarij. Alor, nou ekout li, answit nou fer enn ti komanter lor la. Ki zot dir? Pena enn dialog ki pe deroule an se moman, inifikasion bann din, tande sa? Zot kone kisannla ki patronn sa program la? Mo pa pou dir zot selman. Si mo dir la, problem. Demin, bann zenn ki abitie travay lor internet, al fer enn ti resers, ti ena enn ti konferans dan Rom, dan Vatikan ti fer, kot pe koz inifikasion de tou bann relizion, nou tou relizion, nou tou enn sel relizion, selwi ki pe fer Bouda so pooja, li osi enn sel relizion, selwi ki pe dir Isa alayhi salam gran swa la, enn sel relizion, selwi ki li pe travay gramatin tanto pou touy nou frer dan Palestinn, enn sel relizion, selwi ki pe travay dan Lasiri pou touy Mousalman, enn sel relizion. Ale, al gete seki mo pe dir la, manti sa. Ale, mo pou donn zot mo email adres, zot avoy mwa zot repons. Ale, enn ti devwar, homework pou bann zenes. Al gete si pa pena seki nou pe dir. Apel sa muqarabatu diyanat an arab. Apel sa muqarabatu diyanat, raprosman de relizion. Ou kone kifer pe fer sa? Koumadir, si bann Mousalman, zot aksepte sa, be lerla, be, ena de nivo dan sa travay la. Premie nivo, si zot aksepte sa, nou rant Mousalman. Deziem nivo, pa pou bizin rant Mousalman, parski pou ena enn relizion ki apel sa iniversel. 2012, le 9 fevriye, Masjid Al-Mizan, lari Alma, nou ti frer Ashraf Janoo pe dir ki ena enn travay dan lemond ki apel enn din, relizion iniversel, kot pou aprouve ofisielman dan Nasion Zini e patrone par tik, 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 zot al rode kisannla. Ok, sa se enn mansonz, pa enn sinp mansonz. Par sa, li pe dir, le roi de l'Arabie Saoudite, le roi Abdullah, li pe invit ver raprosman de bann relizion, lislam e lindouism enn sel. Lislam e lindouism enn sel, li pe patronn sa program la, e pe dir lerwa pe invit ver enn relizion iniversel. Premierman, fason ki li koze, mo pe koz manti, donn homework pou, vremem, mwa, mo'nn al fer sa homework la, mo'nn gagn boukou kongolo. Pe rode mem, mo pe kone mwa, lerwa ti al Vatikan, mo kone, pe rode, mo pa pe trouv sa. Alor, tou seki li pe dir ladan mansonz. Premierman, sa, vedir, sa konferans ki finn ena la, se te pa dan Vatikan, se te dan Lespagn, dan Madrid. Se te dan Lespagn, dan Madrid. Sa enn mansonz. Deziem mansonz, se ki dan sa konferans la, lerwa inn dir li kler, mo pa pe invit ki tou relizion vinn enn sel. Okontrer, li dir, sakenn li konvinki dan so relizion, mo pe invit pou ki nou tou relizion nou konn viv ansam. Alor, get sa, par exanp, enn dimoun, li fer enn mansonz lor mwa, sa vinn met 1 milion pou konstriksion sa masjid la. Anverite, manti sa. Eski li gagn drwa so laverite? Li fer enn mansonz lor mwa, sa vinn donn 1 milion roupi pou konstriksion sa masjid la. Eski donn 1 milion roupi dan konstriksion sa masjid la, enn bon kiksoz oubien? Enn bon kiksoz. Li met sa kom enn mansonz lor mwa. Eski permisib sa oubien gagn pese haram mem la? Haram. Si enn dimoun dir, sa vinn kokin, li ramas kas par masjid, li kokin 1 milion. Li grav, pa grav? Grav. Si enn dimoun li dir, sa vinn fer kouf. Li fer kouf. Li pli grav ki kokin 1 milion la, oubien pa pli grav? Li pli grav. Si enn dimoun li vini, li dir, oh, sa vinn pe fer enn konferans, li pe invit ver kouf. Sa la ki pli grav. Ki kalite grav, grav, met enn akizasion osi grav ke sa lor enn personn, lor lerwa Larabi Saoudit, ki anverite li kan li pe fer sa, li dan so pei, li enn lerwa, li dan so pei, so bann dimoun pe viv bien, li pe fer sa pou ki mizilman dan lezot bann pei, zot kapav viv avek enn tipe trankilite. Donk sa se mansonz nimero 1. Se sa bann kalite mansonz la, mo dir li, si to ena kapasite pou vinn demanti mwa, mo fer mo mal la. To dir, dimoun la inn tande, ena dimoun dan konfizion. Me nou tir dimoun dan konfizion. Eski mwa mo koz manti lor twa la kan mo dir sa, oubien twa to ena rezon, alor se lor la ki nou invit pou fer mubahala. Enn mansonz. Enn mansonz sifi, oubien ena dimoun pou dir, me enn mansonz sa, enn mansonz osi grav. Li grav, li napa grav. Ase, me dimoun ki mont lor minbar, li koz sa kalite mansonz la, ki pou fer sa kalite dimoun la? Sa se enn mansonz. Nou get enn deziem.